AD kum 2026 kum thar a thla hnihnak February thla can ceu dengmang kan kal lio ah Gospel Ministry hna hmangin Pathian bia chim khawhnak caan ṭha Pathian nih a van kan pek ṭhan caah hin a sunglawi ngaingai i hi bantuk caan ṭha kan petu Jehovah kan Pathian lawnglawng nih sunparnak vialte co dih ko seh. Hi gospel ministry na tawlrelnak in kan hnunglei pi ah khan Pathian bia ka rak chim cang i atu hi a voihnihnak Pathian bia ka chimnak ding a si i tutan ah hin anmah nih request an tuah bantukin khamhnak kong timi kha chim ding ka si. Hi kong chim ding i an ka chimh tikah kei zong ka lawm ngaingai. Zeicahtiah cun ka rian ngan bik cu Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha chim hi a si i hi thawngṭha hi chim dingin Pathian nih 1969 October thla ni 15 zan ah khan a rak ka auh i cu thawngṭha chim dingin Pathian nih fiang tein ka nunnak ah a rak ka chimh. Cu Pathian nih a ka fialmi rian cu el awk a ṭhat lo caah 1970 kum in chim hram ka thawk i atu hi kum 50 le kum 5 chungah hi thawngṭha ka chim ka luh lio a si. Minung lei khel ah kei cu ka kum zong upat lei ka tlai ve i Baibal kum hmasa 70 kha kum li in ka lonh lio te a si. Hi caan ah hin Pathian nih gospel ministry hna hmang i kum 50 le kum 5 bak ka rak chim cangmi khamhnak kong chim ding i an van ka request ṭhan tikah hin Pathian kawhnak aw a si lai ti ka zumh i cucaah cun nihin chun hi a thar in chim ka van timh i 2026 kum thar kan van lut ah hin kan vawlei hi Jesuh nih a rak chim cang bantukin raldohnak le tuk le thahnak le rawhralnak a phunphun vawlei thawng kan theih liopi a si i cu lio ah khamhnak thawngṭha ngaih khawhnak caanṭha kan neihmi zong cu a hleikhun in a sunglawi ngaingaimi a si. Le cuticun nihin hi a voihnihnak gospel ministry hna hmang i Pathian bia ka chim a si i biahmaisa zong kha ka neih ta a herh i atu ah hin Pathian lamhruainak hi khuaruahhar in ka nunnak ah a lang ve. Kei hi cozah sianginn ah Laica tang li te lawng ka si. Tangli tiang ka co nain Pathian nih cathiamnak a ka pek. Tangli tiang hi pakhat lengmang in ka awng i tanga cawnnak kan khua um ti lo i kan khuan meng 12 a latnak Lungler ah cawn ding si. Ka pa nih hin a ka siang lo. Cucaah cun tangli in ka ngol. Sihmanhsehlaw kum 18 ka si kum i Pathian dawtnak ka hngalh i Pathian nih lam a van ka hruai i a khamhnak thawngṭha chim ding i a ka auh lio ah hin Lai Baibal Thiang timi hi a rak chuak rih lo i kannih Dawn khua hi Mizoram ramri kan si caah Mizo holh ka thiam i Mizo ca ka rel khawh caah Mizo Baibal kaa tlaih i kum 10 chung cu Baibal cu rel in Laiholh in ka rak leh lengmang. lengmang i phung ka rak chim. Cuticun kum hra hnu ah Lai Baibal thiang a hung chuak i ee leh hau lo tein ka Lai holh a chuak ai ka ti. Cuticun Lai Baibal kha rel hram ka hun thok tikah kum hra chung i Mizo Baibal ka rak relmi ka nunnak chung i Thiang Thlarau nih a rak chiahmi kha Lai Baibal ka van rel tikah ka duh zongah duh lo zongah cuai ah thlai a herh i cuticun ka khuaruah a har ngaingaimi ka ton lengmang. Zei ruangah dah Baibal Pathian bia a si ko nain ai lawh lonak hi um hnga tiah khua ka ruat. A bik takin Genesis dal hnih caang 17nak i Pathian nih Adam sinah na ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai timi Mizo holh in ka rak rel i i ei chuan i ei ni la la in i thi ngei tur a ni timi hi ka nunnak ah fel tein a rak um i Lai Baibal a hmaisa bik a chuakmi ka van rel tikah na ei ahcun na thi lai ti lawng a si ai. Ai se. Zia Bible Mizo ka rel mi ah na ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai ti si ṭung. Cuticun Isaiah dal kua caang ruk ka van rel i kan caang ngakchia pakhat a chuak i fapa pakhat pek kan si. Biaceihnak a liang ah a khin lai i a min ah khuaruahhar timi kha a hmaisa bik a um. Mizo holh ah a hming ah cun maka timi. Cuticun Lai Bible ka van rel i khuaruahhar ti kha um ti lo. Fimchimtu ti lawng in ai thok ai. Ehe. Cuticun cu nih ka nunnak ah bia a chimmi cu aw ni ni khat cu Pathian nih a hna a tlak a ka sen ahcun Bible hi ka leh a hau te lai ee. A mirang holh le vei ka van leh khawh lo hmanh ah Mizo Bible tal hi ka leh a hau te lai. Kan Lai Bible hi a ṭhatnak tampi lakah a ṭhat lonak a tam tuk ti kha ka hmuh. Pathian a ṭha i kum 15 ka caan vialte thawngṭha chimnak le Bible relnak ka hman hnu ah India ram ah Pathian nih a ka kuat i vawlei ṭi hmanh a piuhmi well recognized a simi sianginn bak ah ka lut i Mirang holh in subject 36 ka van cawn tikah Pathian nih a ka zaangfai pakhat hmanh ka sung lo. Cucaah cun BTh degree hna an van ka pek i ka khuaruah a har ngai. Aw, hitin maw Pathian nih lam a ka hruai ka ti i cuticun kan ram ah thawngṭha ka rak chim lio ah hin khamnak cu atu bak ah nai hngalh lai ka ti tikah Laimi nih an duh ti lo. Zeicah Bible a kan lehpiaktu kan pa David Van Bik nih khamh hngalh cu ning hngal a si a rak timi kha Lairam a rak zunh dih. Cucaah cun nun chung ah hin khamh i hngalh khawh a si lo timi kha Laimi nih an rak kalpi i kei nih atu bak ah nai hngalh lai ka van ti tikah Mizo Bible cu ka van rel i ka van chim tikah kha a cohlang duh lomi pastor pawl nih khan Mirang Bible an ka rel hnawh. Cu tikah ka lung a rak fak ngaingai. Aw, tlang ah ka kai keimah te lawng thla ka cam i. Aw Pathian, Mirang ca ka rel khawh lo ruang i na khamhnak thawngṭha hi ka chim khawh lo ding a sin sin ka ngol lai maw? Mitthli tla in ka rak ṭap. Pathian nih a theih i cuticun ka ba ṭih hmanh piuhmi sianginn bak ah Pathian nih a ka kalter ve i degree ka van hmuh Mirang holh ka van rel khawh tikah um a caan a si. Pathian sinah ka rak chim i saduh ka rak thahmi na hna tlak ahcun ni ni khat cu Bible hi ka leh te lai ka rak timi kha Pathian a hna tla i Bible ka hun leh i Bible ka leh hnu ah ka lung a thi kho lo. Zeicahtiah Mirang Bible ah hin study Bible hi neih ka rak duh ngai nain ka rak nei kho lo, aman a tam tuk i. Cu lio ah Saiha ah thawngṭha ka rak chim lio ah hin Seipiuzi vuan thok pa nih rawl ei a ka o i, Purual, na rianṭuannak zeidah na herh bik a ka ti. Aw, Mirang study Bible hi nei kho ning law ti ka duh tuk ee ka rak ti. A motor in a rak ka kalpi i Saiha ah Christian bookstore ah kan kal i cuka ah neih ka rak duh bik mi ka rak neih khawh bak lomi Dex Study Bible cu a rak um ngelcel i ee a um ai kan man ti a rak ka cawk piak. Cuticun mah cu chun zal han ka man tik paoh ka van zoh. A hnu ahcun a dangdang zong kha ka van neih ṭhan atu ah hin ka inn ah Mirang Study Bible hi phun sarih ka nei. Mah cu ka zoh tawn i, aw, Laimi nih hin Lai holh tein mah hi bantuk study Bible hi nei kho sih law, zeitluk in dah Pathian bia theihfiannak kha a kan bawmh hnga. Cuticun Pathian sinah thla ka cam i Pathian nih caan a ka pek i kum nga ka caan ka pek i cuticun zoh hi atu hi zoh hmanh u law Rual Uk Study Bible timi cu atu i ka rak tlaihmi hi third edition a si. A voi thumnak kan chuahmi si. Cucaah cun nihin ni ah hin keimah kut tein ka ṭialmi study Bible hna ka van i tlaih khawh ṭhan i gospel ministry hmangin phung ka chim lio ah keimah kutchuak study Bible hna kaa tlaih khawhmi hi ka ruah tikah hin aw a sunglawi tuk e ka ti i mah hi tat edition hi kan nung zarh ah khan dawn ah ka va phorhmi si. A namtu hna hi Calcutta ummi an si, an rak kuat i Dawn khuaral lungkolh tiang ṭuanvo an rak lak anmah nih. Cucun lungkolh khua ta cu keimah nih ka va lak i motor in Hakha ah kan hnung zarh ning an ni kha ka phan i hi ka kut ah Rualuk Study Bible a tat edition cu um i mah hi hrimhrim ka hun hman khawhmi cu a hleikhun in ka lawm i a sunglawi ngaingai tiah ka ruah. Le cuticun a rauh hlan ah ka hun rel dingmi Bible hi keimah tein ka lehmi si. Bible ka rak leh ah hin Moses cauk panga, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy tiah kan rak theih. Zeicahtiah kan pale nih an rak let lo. An mirang holh ning khan an chiah. Asinain Laimi kan pa pakhat atu ah America i a um i a nung ko rihmi Dr. Hre Kio Zokhua bak nih Falam Bible a lehmi ah atu i ka chimmi Moses cauk panga kha a dihlak in a leh dih. Cucaah Falam peng ah Genesis an ti bal ti lo. Exodus zong an ti bal ti lo. A leh caah a si. Cuticun Kawl Bible hi a thiammi hna nih an rel tikah Genesis an ti bal lo. A sullam in an leh. Cu ruangah cun ka let ve lai maw ka ti i caan sau nawn caan ka hman hnu ah ka leh a ṭha ko ka ti i cu ruangah cun Genesis ti cu hramthawknak tiah ka leh i Exodus timi cu chuahlanhnak. Egypt ram in salcannak in an chuak i kir ti loin Kanaan ram ah an lan. An chuak i an lan. Cucu Exodus sullam cu chuahlanhnak. Leviticus ti cu Levi miphun nih tlangbawi rian an ṭuannak si caah tlangbawi sinak ka ti. Number timi cu milurelnak ti ka ti. Deuteronomy cu nawl pek ṭhannak tiah ka leh i cucaah cu ka leh ning bak cun tutan ah hin ka hman lai i cun Laimi nih a hlan ahcun Baibal kan chim tikah a ngan a hme kan ti i kei zong caan saupi a ngan a hme ka rak ti ko nain CSCC hna nih a ngan a hme ti ti loin a ngan kha a dal ti u law a hme kha a cang ti u an kan ti caah e ka ti nawl ka ngai i CACC tuah ning chim ning bak tein a ngan paoh kha a dal ka ti i a hme kan timi kha a cang tiah ka chim. Cu ruangah cun tutan ah hin khamhnak kong na chim lai tiah Gospel Ministry an founder nih a ka chimh tikah aw a ṭha kum 50 le kum nga bak ka rak chimmi chim ṭhannak ka neihmi cu a sunglawi tuk ai ka ti i atu hi chim hram ka van thok i keimah nih ka lehmi keimah nih ka tuahmi study Bible kha tlawmpal tein study Bible timi hi ka van fianter ta lai mu. Study ti cu Mirang holh si i kan holh i kan leh ahcun cawnnak ti si ko cu. Cawnnak Bible ti a si. Zeitindah cu cawnnak Bible cu a umtuning a si timi kan hngalh khawh nakhnga hika hin nan van hmu kho dek maw a sau he Genesis timi hramthoknak dal khat caang khat mu hika nih kan rel i hika a lai airi nih hi cheu thum cheu khat dengmang si cu mah hi a Bible a Pathian bia kha a si mah hi airin mi a tanglei paoh hi a cunglei Bible a hrilhfiahnak a fianternak si bianabia a hramthok ah timi kha a tanglei ah a hramthok ah ti cu zeitik ah dah hram ai thok timi kha hi ka fianter. A hramthok sullam zeidah si? Cucaah cun Bible le a hrilhfiahnak, a fianternak ai kemh chihmi tinak kha a si. Mah hihi ka chim cang bantukin a voikhatnak kan chuah a dih, a voihnihnak kan chuah a dih, a hermi an tam tuk rih. Zeidah a si ti an hngalh hram an thok. Zeiruangah Laimi nih kan neih bal lomi si. A ṭhatnak zong a hngalh, atu tiang a hngal lomi an um. A ṭhat lonak zong a hngal lomi an um. Le a voihnihnak a dih hnu ah hin Laimi an lung a pem i Bible a tlaihchan i Bible a rel i a sullam hngalh a duhmi hna nih cun a um ti maw, a um ti maw ti lengmang si aw a dih cang ee ka ti. Atu hi a voi thumnak cu Hakha a phak ka te si. Mah khakha tutan ah hin ka hman lai i ka rel lai. Khamhnak timi biafang hi Baibal uk 60 le uk ruk lakah a hmaisa bik a langhnak cu chuahlannak Exodus tinak si mu. Dal 14 caang 13nak ah khan a si i ka van rel colh lai i ṭha tein a bia ngai u law keimah nih ka rel ka leh ning tein ka rel lai. Moses nih mi zapi sinah ṭih hlah u, dai tein um u law nihin ah nan ca i a tuah laimi Jehovah khamhnak kha zoh u. Jehovah timi bia nan theih ti? Bible ka leh hlan ah India ram ah Bible sianginn ka um lio ah an ka chimhmi fiang tein ka theihmi cu Biakam Hlun Bible i cafang ngan lawng tein Bawipa an timi khi Judah mi hna nih an Pathian min chim an ngamh lo ruangah an thlenmi a si i anmah Judah holh in Adonai an ti i mah cucu Mirang nih Lord tiah an rak leh i khakha Lai Baibal ah Bawipa ti si Mizo nih Lalpa an ti. Mah khi a dihlak in Jehovah timi aiawh i an hmanmi si ti kha Bible sianginn ah an ka chimh. Cucaah cun ka lung ah a um peng i Bible ka leh tikah um si Bawipa timi cafang ngan vialte hi Jehovah a rak si dih ti ka hngalh tikah atu ka lehmi Bible ah hin Bawipa timi vialte kha Jehovah tiah ka leh i atu i ka relmi Bible zongah Jehovah khamhnak kha zoh u timi kha ka van relnak a si mu. Hi kong hi mu Laimi hi kan Pathian min ah kan tlau cu. Muslim hna Pathian cu a min a ho tiah hal hna law ngakchia bik in a tar bik tiang an i ruat bak lai lo. Allah an ti colh ko lai. Buddha bada pawl khi va hal hna law nan Pathian min a ho ti hna law minute pakhat hmanh an i ruat lai lo. Kan Pathian min cu Gautama an ti colh ko lai. Hindu hna hi nan Pathian min a ho tiah va hal law mu an i ruat lai lo. Baramin an ti colh lai. Khrihfa belte kha na Pathian min a ho tiah hal law Khrihfa cu a tlau cang. A bik tak an Laimi tampi an thei ti lo. Cu ruangah Oneness Zupi sinah nih caan rem an lak i nan Pathian min hmanh nan thei lo an kan ti. Sila na Pathian min cu aho van ti lo, Jesuh an ti lai. Kanmah nakin a let in an tlau ai. Jesuh hi Pathian min a si lo. Pathian nih vawlei mi khamtu dingah a thlahmi min si. Kan Pathian min hi zei kan ti tikah Bible a rak um ti lo i Bawipa ti lawng in kan theih i na Pathian min aho Bawipa Bawipa cu a min aho dah si kan tlau cang. Lairam ah missionary Carson le Laura an rak phak i anmah cawnpiaknak tangah Khrihfa a si hmaisa bik hna kha Carson le Laura nih thlacam an rak cawnpiaknak ah khan Jehovah Pathian nan ti lai. Cucaah kan nu le kan pa Khrihfa hmasa vialte cu Jehovah Pathian an ti dih. Asinain zei ruangah dah atu chanthar minung hna nih Jehovah Pathian ti ti loin Bawipa Pathian kan ti? A ruang cu kan Lai Baibal ah hin Jehovah timi pakhat hmanh a rak um ti lo i Jehovah aiawh i hmanmi Bawipa lawng a rak um cah si. Hi hna hi kan tlau cu Pathian min hna. Cucaah Baibal ka leh tikah Bawipa vialte kha Jehovah an kal thlen dih lai ka ti. Atu sa hoi cung tum nih a lehmi zong a dihlak in Bawipa kha Jehovah thlen dih i Falam kan hawipa Dr. Sui Lian Mang nih Falam Bible a lehmi zong a dihlak in Jehovah thlen dih ve. Zeicah Bible sianginn a fel tein an kan cawnpiakmi si. Cucaah cun hika Jehovah khamhnak ti kha ka rak relmi si. Kha zeikhom man selaw Bible umtuning zong hi ka tlin lo zongah a herh ruangah Bible lettu ka si. Cucaah Bible he aa pehtlaimi thil vialte cu Laimi sin a chim a herhmi cu ka chim lai. Tutan zong ah hin ka van chim ṭhan hi ṭha tein them law. Cucaah hika ah Jehovah khamhnak kha zoh u. Mah hihi Bible vialte lakah a voikhatnak khamhnak timi salvation timi a langhnak si. Cucu zeitindah a langh ning? A tuanbia cu nan theih dih cang. Pathian nih Abraham a rak kawh lio ah khan Kanaan ram a lut i biakṭheng a tuah i cuka ah biakṭheng ah raithawinak a tuah lio ah zanlei sang aa hngilh lio ah Pathian nih bia a ruahmi cu Na tefa hna cu an ram a si lomi mi ram ah kum 400 sal an tang lai a rak ti. A biakam a tling i Abraham fapa Isak, Isak fapa Jacob, Jacob fapa 12 hna cu Kanaan ram i khua an sak lio ah mangṭam a tlung i Egypt ram ah an va kal i rawl an va caw i rawl lawng si loin rawl zuartu pa an naupa an zuarmi Joseph zong an va hmuh. Cu ruangah Joseph nih Kanaan ram i a chungle cu an dihlak in Egypt ram ah a hruai hna i Pathian bia a tling i Joseph a nun chungah cun an i nuam ngai nain mu Joseph a van thih bak ah zeidah cang? An chun mang le an zan mang zongah an manh bal lomi sal bo ah kan lut te lai ti an hngalh lomi an lut dih. Kum 400 sal an lut. Cuticun Pathian nih a caan a tling a ti tikah Pathian, Moses hmangin mah cu Egypt sal cannak hin a chuahpi hna i cu ruangah cun Genesis timi dottu Exodus timi cu chuah lanhnak ka tinak kha si. Egypt ram in an chuak. Cuticun khuaruahhar a simi thil pakhat cu Jacob nih a fale Kanaan ram i um lio ah Egypt ram ah rawl va co an ti rawl cawk an kal tikah khan rili sen an tan lo. Egypt ram le Kanaan ram karlak ah atu tiang ah hin rili sen a um lo. Ziah cuti a si ah Moses nih a chuahpi hna lio ah khan zeiruang ah rili sen an tan timi um. Pathian nih a miphun sinah langhter a timhmi cu an Pathian kha sertu Pathian lawnglawng in an rak theih rih. Cucaah cun Pathian nih, "Aw, ka miphun hna nih hin lei le van sertu Pathian ka sinak lawng hi an theih i cucaah cun khamhtu ka sining hi an hngal rih lo. Cu ruangah Egypt ram in lamthlurpi a simi kal loin lam loin tangle a zuanpi hna i nithum an kal hnuah rili sen an phan. Egypt ram an luh ah khan minung 70 an si i kum 400 chungah a tlawm bik ah minung ting 20 an si cang. Mah cu minung ting 20 cu lam lo bak in an kal i rili sen an phan ko. An hmai ah zeiti lei hmanh i minung ṭhawnnak i tan khawh lomi rili sen a um. Kal khawh ti lo. Cuticun Faro nih a lungthin a van thlen i ka ram in ka chuahtermi hna kha va dawi hna u a ti i a ralkap lakah a ṭhawng bikmi le rangleng lakah a ṭha bik rangtum lakah a ṭhawng bikmi he an dawi hna i mah cu rili sen kam bak ah cun an phan kha an phak hna. Van ruat u, an hmai ah thihnak a simi rili sen a um. An hnunglei ah thihnak a simi Egypt ralkap an um. Thihnak le thihnak a simi nih a karceh hna. Cu lio ah vansang an lam i Israel mi nih Moses sin an chimmi bia cu zei? Egypt ram i thla na um lo ruangah maw hika thi ding na kan hruai an ti cang cang hra ah. Egypt ram ah cun aw sal kan si nain kan thih tikah thlan kan nei dih. Zohhmanh, sal sinak in kan chuahpi hna na ti i hika hin maw pakhat na thlan ngei loin kan thi dih lai an thei lo maw? An ti cang. Cu tikah Moses nih cu mi zapi khuaruahhar vansang awlok chungin an um lio i bia a chimmi ahcun ṭih hlah u law dai tein um u. Lai Baibal ah khan cun mu fek tein dir u ti kha mu. Dai tein um u. Cawl hlah u, cang hlah u. Moses nih a van chammi cu nihin ah nan hmuhmi Egypt ralkap he zeitik hmanh nan hmu ti hna lai lo. Ti bak ko hna. Ruat hmanh u. Anmah that ding in an ral an phak cang hna i an ral ai kan thah dih lai an ti lio ah Moses nih nihin ah nan hmuhmi Egypt ralkap he zeitik nan hmu ti lai lo ti si cu. Khuaruahhar te. Minung hna i ngai i minung khuaruahnak i ruah sual ahcun mu Moses nih a kan serh lei ti olte cu Zeicah? Aw, an ra lai an kan thah dih tikah zeitin dah kan hmuh khawh khe hna lai? Tiah fawite. Asinain Moses nih a van chap ṭhanmi cu Jehovah nih nan ral cu aan dohpiak hna lai i nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo. Nannih cu dai. Baibal ah a voikhatnak khamhnak a langmi hi ṭha tein ruat law. Cu bia a van chim dih bakin Moses Pathian lei a van zoh tikah Pathian nih Moses na kut ah ka chiahmi ṭhiangṭhun kha rili sen cungah khan thlir law a van ti a van thlir tikah nichuah lei in Pathian nih thli a van hranter ciammam i an hmai i rili sen kha rili sen kha mu study Bible ka neih hmasat bikmi Dex Annotated Reference Bible an timi nih cun meng 12 a kau i a thuh lei a thuhnak bik kha pi 180 a si ti. Cutluk a kau meng 12 cu mu chun hlan kal bak. Mah kha kha ni chuahlei thli nih cat ko in a van chem tikah cun zohhmanh rili sen meng 12 pi 170 a thukmi cu Bible nih zeiti an orhlei le an kehlei ah vampang a ai cang. Vampang vialte lakah a nem bikmi vampang cu ti vampang si ti. Pathian kut lawnglawng in mah cu a cang kho. Cuticun rili sen cu leiro ah ai cang i kha Pathian miphun hna cu an dihlak in pakhat hmanh tang lo tein an kal i varal an chuak dih cang. Khatalei ral. Cu hnu ah anmah a dawitu hna Izipt ralkap hna cu an ra ve ciammam i rili sen a leiro ah cun an va kal ve ciammam i zohhmanh khi a hmai bik an chuak manh dengmang i a hnu bik kha kir manh lonak hmun fafang an phak tikah Pathian nih Moses sinah na ṭhiangṭhun kha rili sen cungah thlir law a van thlir tikah vampang orhlei le kehlei ah ti vampang pe 180 a sangmi cu ai tong ciammam i Izipt ralkap vialte le an rang leng vialte le an rang tum vialte cu rili sen nih an dihlak in a khu dih i cang 20 le cang 8 te ka van rel ta lai mu. Ti kha a kir ṭhan i an hnu in rili chungah an phanmi leng le rang aa citmi hna le Faro ralkap vialte he ti nih a khuh dih hna. Pakhat te hmanh an chuak lo. Israel mi hna kha mu pakhat te hmanh an thi lo i an nung dih i Izipt ralkap vialte kha mu pakhat te hmanh luat loin an thi dih. Cucu zei? Khamhnak. Jehovah khamhnak. Salvation of Jehovah. Bible ah a hmaisa bik khamhnak timi hi na lung a piang maw? Biangaitu. Jehovah Pathian nih rili sen hmangin a sermi khamhnak ah cun mu kan thi dih lai a titu vialte kha thi loin an dih lakin rili sen ralkhat lei ah an nung dih i kan nung dih lai tiah ai ruatmi Izipt ralkap vialte pakhat taktak hmanh nung loin an thi dih. Cucu Jehovah Pathian nih a sermi khamhnak si. Na fiang maw? Cu ruangah dah kaw dal 15 kan van rel tikah atu ka relmi dal 14 si mu. Dal 15 kan van rel tikah zeidah kan hmuh kha? Moses farnu ah Miriam nih khuang ai lak i nu vialte nih khuang an i lak i Rili Sen kam ah Pathian thangṭhat in an laam. Baibal ah laam a voikhatnak. Pathian thangṭhat in laam a voikhatnak bak si. Tu lio ah kan miphun lakah hin kei cu laam ka pom lo timi hna an um si maw? Laam hi mu pom ruangah laam a si bal lo. Pom lo ruangah laam lo si lo. Israel mi hna kha rili sen kam an lam mi kha mu lam kan pom lai ma pom lo te meeting an tuah i lam kan pom an ti ruah an lam mi si lo. Meeting zong an tuah man lo. Pathian nih Egypt ralkap mi hna thahnak dingin rili sen ah khamnak a sermi ah an luat i kan nung kan luat Egypt ralkap thahnak in kan luat ti an i hngalh ahcun mu lam cu pom zong a hau rih lo an pom hlan an lam cang pom ruangah lam si lo lunglawm ruangah an lam ko pom lo ruangah lam si lo Zohhmanh Baibal ah a voi khatnak khamhnak timi cu Jehovah Pathian nih a tuah. Zeitindah a tuah? Meng 12 a simi rili sen piza le 80 a thukmi kha vampang ah khatlei orhlei le kehlei vampang ah a canter. A karlak ah vawlei ro ah a miphun vialte an kal dih. Pathian nih a tuah. Minung nih an tuah lo. Israel mi nih Rili Sen kha ai ṭhennak dingah Pathian kha an bawm lo. Bawmh a hau lo, Pathian nih amah tein a tuah. Khamnak timi cu Pathian nih a tuah. Cu a tuahmi khamnak ah cun an kal i varal ah zeitindah annih cu khamhmi ah an i cang dih kha. Khamhnak, khamhmi, khamhtu ti hna hi mu Laimi nih hin a sullam ṭha tein kan ruat taktak lo. Khamhnak cu khamhtu nih a tuah i cuka ah a kalmi hna cu khamhmi ah an i cang. Israel mi vialte cu khamhmi an si. Pathian nih a tuahmi khamhnak ah an kal i varal an peh hnu ah an nung i a dawitu Egypt ralkap vialte cu khamhnak a tuahtu Pathian nih rili sen mang in a thah i an thi dih i cu ruangah cu khamnak a cotu cu khammi ah an i cang i cucaah Laimi nih khamnak a tlau kho maw ti hna kan hal tawnmi hna hi aw hal phung a si lomi kan hal ti an thei lo. Khamnak cu tlau le tlau lo phung a si lo. Pathian nih a tuahmi si. Minung khuaruahnak ai tel lo, minung bia ai tel lo, minung chimmi ai tel lo. Amah nih a ruah, amah nih a chim, amah nih a tuah. Pathian nih a ruah, Pathian nih a chim, Pathian nih a tuah. Minung tuahnak samzai ngom hmanh ai tel lo. Cu khamnak tlau le tlau lo kho minung kan i thlak kho lo. Khamnak ti loin khamhmi a tlau kho maw ti tu i hal ding si. Khamhnak a cotu kha khamhmi ah an i cang. Pathian nih rili sen hmang i khamhnak a sermi kha Pathian miphun nih cu khamhnak Pathian sermi an kal i varal an peh tikah khamhmi an i cang. Mah cu khamhmi cu a tlau kho maw tiah hal ding si cu khamhnak tlau kho maw ti biahalnak hi biavaivuan a si ti kan hngal lo maw? Cucaah Bible a sining te kan rak zoh lo caah si ti kha tu caan hin thei hna sih law kha tutan ah gospel ministry hna hmang in a voi hnihnak Pathian bia chim an ka fial lio ah chim ding tlang an tar khamhnak si. Khamhnak timi cu Bible ah a voi khatnak a langhnak cu Exodus tiah an rak theihmi chuahlannak dal 14 cang 33nak ah a rak lang i nihin ah Jehovah nih nan caah a tuah laimi khamhnak khi zoh u a ti. Khamhnak cu Jehovah nih a tuah a taktak i cuka Pathian miphun hna cu Jehovah tuahmi khamhnak ah an kal i varal ah khamhmi ah an i cang. Ti hi fel tein hngal sih law kha varal an um tikah khamhmi ka si ti an i hngalh caah lunglawmhnak in an khat i Pathian thangṭhat an lamnak zong a si ti hi kan hngalh chih. Nihin ah hin kannih hi teh khamhmi kan si ve cang maw? Cucu a donghnak ah kanmah le kanmah bia hal si law a voihnihnak i kan rak chim tikah cu kong cu kan rak peh ṭhan te lai. Kan theihmi Pathian bia hi kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.